Cześć, witam w kolejnej recenzji na moim kanale. Nazywam się Rex Traveler, a dzisiaj zajmiemy się XRS Mud Racing Karolem Wydechło. Karol Wydechło występował w trzeciej części filmu Auta jako sponsor teamu Dainozo i zastępował stripa Wydechło, znanego również jako pod pseudonimem Pan Król. Tak, tego pana. Nie wiadomo, czy pan król jest wujem, czy ojcem Karola. Jest kilka teorii. Niektórzy mówią, że jest wujem, niektórzy, że ojcem. W filmie raz mówią, mówi na niego tato, potem wuj. To jest dosyć skomplikowane, ale przejdźmy już do jeszcze krótkich informacji. Powiedzcie mi, czy chcecie więcej tych XRS-ów, bo mam jeszcze trzy wyścigówki do zrobienia filmu. Wczoraj zrobiłem recenzję z Gzaka XRS Mad Racing i mam jeszcze trzy wyścigówki. I powiedzcie mi w komentarzach, czy po prostu chcecie dalej takie recenzje o nich, czy już chcecie coś innego. Ok, teraz przejdźmy już do recenzji. Z przodu tutaj mamy grill, jego wąsy, które są kiepsko nadrukowane, trochę krzywo, ale to żaden problem. XRS, to samo co u Zygzaka wczoraj, numer jego, brązowe oczy. Sponsorzy, ubłocone koła, błotnik, XRS, ponownie na pomarańczowo. I tutaj jest pewien problem, bo jest napisane tutaj Hank Weathers, gdzie w oryginale nazywa się Cal Weathers. I to jest taka pomyłka na oryginalnym Karolu. Jest napisane... Momencik. Jest napisane Cal Weathers. I nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Pewnie jakaś pomyłka zrobiona przez Mattela. Numer 42. Dainozo oczywiście. Jego numer. Z dużaku tym. Tutaj znowu ubłocone opony. XRS Extreme Racing Series. No i teraz jeszcze pod koniec filmu porównamy sobie go z regularnym kalem. Na masce widzicie, już nie ma Dainozo, tylko Extreme Racing Series. Zawieszenie oczywiście. Można go fajnie, gdzie tego nie da się. Obydwa są robione w Chinach, bo ten kal jest z serii Auta 3 z 2017 roku. Bardzo lubię ten model. No i jeśli pod tym filmem będzie, ja wiem, tak na dobry start 5 lajków, no to zrobię film. I teraz napiszcie mi, kogo chcecie. Storma, Barego de Pedala, czy Speediego Kometa? Piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Cześć.